Shalom. Horas madihita saluhukna naik pukota ma parminggota tapasonang ma rohatta soninang pikirata jala sayang giat ma tuhatta mangarajai roha nak pikirata di parminggota di bagasan sadarion tapuka ma parminggota martang yang nahohom mahita di bagasan rohatta bi. Tapuji matuhatta marhite ite edde nomor 706 ayat sada sahat ayat tolu. Hallelujah.
Marhite-hite guarni de bata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di porbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Say tangi homma suaraku ale Jehovah, molo jou-jou wow. Didok rohaku homadok, lului hamu mabohikku, atong bohima hulului ale Jehovah. Say unang matabuni ho bohim maradoponau, Jehovah do panodangi diau dohot hatuoku. Tung mida ise maau mabiar, Jehovah do partano batuat dingolukku, tung mida ise maau habiaton. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan di bata pargugo na suhatu dosan, amanami na di banua gijangi, useho matodim na badiay, dohot hapistaran na siyakko, tu saluhut huriam, asalam rarat, jalalam hot, hatam na badiay, ditonga-tongani huriamon. Lehom mahiras ni roha, dinaposom, majami tahun hatam, asalam pita, jalalam gadda huriam na badiay, patoktong ma huhut rohanami manguluiho, saha ro di ujung, di bagasan haporsiaon nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Begi hamuma pati ni debata, pati na palimahon, sahatu patik na pasapuluhon, songonomma patikna. Patik palimahon, ikon pasangapommu do natorasmu, asa martuaho, jalaleling mangulu ditano na nilehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakut, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiaon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu, maralohon donga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu, songonima patikna atong rak mangidogugo mahita mangulahon na hombar tu patiki. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
tatopoti ma dosat tanagudangi, tapau dukbe ma rohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo na suhatu dosan, para siroha midahami na dangolon, narodohami tujolo manopoti dosa nami na gudangi, di bagasan hajahatot dohami tubu, jaladang adong haporsiaon, di bagasan rohanami hian, salu dohami manibil sian akka dalammu, macai gudang do pangaloson nami di patikmu. Alai ingok mahami ale Tuhan, ala nidenggan ni basam, dohot asini roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni pahaposon nami, dohot pangaloson nami. Say ingok mahami hobbartu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu ale Tuhan Yesus, marpangwati maruham, di dosa nami nagudangi, tabigima jalata jaloma hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosatta. Alani pangalosot tado ubahen na tartulang Kristus, jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang, ape tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangatta, jala binahen ni bugang na malum hita hilala hasangapom ma di debata na dikincang. Amin. Tajahama hatani debata turpu ni ari minggu sadarion nienet sian Matius 10 tolu ayat 10 sahatu ayat 10 pitu auma majaha ayat napar julu di ayat napar pudi rak mahita majaha songonomma hatani debata dungi didapotot akasisianna maibana madok bahasa marupamaho marjamita tunasida
Ai tuganu paradongan lehonon jala pasuksuhon. Alai buatom ma sian naso paradongan na adong di ibanahian. Ay nang jupang ma dinasida na sinurakon ni si Jesaya na madok, begeon ni si pareo muna donian, matua at tusamuna, si malolong muna do mardinasa nian, matua so tadaw muna. Alai martua do si malolong muna ala marnida, dohot si pareo muna ala marbinege rak mahita majaha, ay natutudo na hudokot tuhamu, torok doa kapanuri rang dohot akapartigor, akana masihol naing idaon na nian naung di ida muna, hape dang di ida, jala naing begeon na nian naung binege muna, hape dang di bege. Songonima hatani debata, martua doakana tumangihon hatani debata, jala no peosa. Amin. Hatidakon ma haporsiaw tai, songon na ni hatidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohot tanon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, iman itu boni si Maria, naga begabian siaton di purbadia andora suhaguguan, ido tu hatta na tumau na bernit di panguhuman ni silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banoru toru ding ditanom, na mula manguru di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani,
disiba ibana, pai mamulak suku tutanoon, manguhumi halak na mangulu, doho na mate. Au porsea dito di purbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatau pani halak Kristen akka na badia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namando, mulak mangulu subuk daging dihalak naung mate, doho dihanguluan na surasuda. Amin. Hamuna dengan sahapor seaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, andorak sojinahaon ondolani tikting ni huriatta di hari Minggu sadarion, atas guarni perhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo mau pasat hami atau horas-horas tuita salhutna, doho tua kadongan, na ondo perak marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion, upasat hami matabi di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, horas madihita salhutna. Udut tusita bigema ondolan tikting ni huriatta sadarion, tersurat di hati Indonesia, jalabui tajaha di papan pengumuman ni huriatta. Na parjolo, nama arti dan topik minggu, 12 Mei 2024.
nama minggu Eksaudi, artinya saya tangihom ma suaraku ali Jehovah. Topik kebahagiaan orang benar atau hatuaun ni halak partigor. Pelayan minggu tanggal 12 Mei, khotbah oleh Pendeta Ucok Fernando Hutasoit MTH, liturgis Situa Baldrik Siregar, warta Situa Hapa Saribu. Hari tahun dapat kita simak sebagaimana yang tertulis di papan pengumuman. Warta yang berikut, pertanyaan wilayah minggu ini. Hari Selasa tanggal 14 Mei 2024 pukul 18 di rumah keluarga Sintua PJ Sinaga ST, Ibu Boru Hutapea. Hari Rabu tanggal 15 Mei 2024 pukul 18 di rumah keluarga Sintua Insinyur HS Hutapea, Ibu Boru Lubis. Warta yang berikut, warga jemaat baru mulai hari ini Minggu 12 Mei 2024 diterima menjadi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yakni keluarga Wilrado Manik, Ibu Marlina Boru Sidauruk bersama dengan 2 orang anak datang dari GKPS Sinaman, Gereja Resort Shalom Sinaman Labah, Dolok Masagal, Simalungun, Sumatera Utara. Dengan ini majelis jemaat mengucapkan selamat menjadi jemaat baru. Tuhan memberkati. Bagi warga jemaat yang baru, kami undang untuk bangkit berdiri. Mulyate. Warta yang berikut, hendak menikah. Warta yang pertama dan kedua. Akan dilaksanakan pemberkatan nikah untuk calon mempelai, yakni Rapaigan Audi Savana Panggabean ST, putra dari Bapak Rommel Panggabean dan Ibu Lamtumiar Hernieta Purba, alamat Jalan Adiaksa, Perum, Banteng Baru. Dengan Leoni Francisca Malau ST, MN, putri dari Bapak Dr. Insinyur Victor Malau, Ibu Situa Doktoranda Rorialisken Kronika Nadea, alamat Sengkan RT 6 RW 59, Sleman, anggota jemaat HKBP Yogyakarta. Acara pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 18 Mei 2024 pukul 8 di Gereja HKBP Yogyakarta. Acara ibadah partupolon pencatatan perjanjian hendak menikah telah dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 11 Mei 2024 di HKBP Yogyakarta. Warta yang berikut, pelayanan sakramen baptisan kudus pada hari Minggu 19 Mei 2024 dalam ibadah pukul 9. Gereja kita melaksanakan sakramen baptisan kudus. Tuhan memberkati. Warta yang berikut, kegiatan katekisasi murid Sidi 2023-2024. Dalam rangka mengakhiri program katekisasi murid Sidi HKBP Yogyakarta periode 2023 sampai dengan 2024 akan dilaksanakan kegiatan sebagai berikut, yakni kegiatan yang pertama, Sabtu dan Minggu tanggal 11 sampai dengan 12 Mei 2024, ibadah dan retret di Kaliurang. Ibadah Minggu dipimpin oleh Pendeta Bernatue Panggabean. Kegiatan kedua, pada hari Sabtu tanggal 18 Mei 2024 pukul 15 akan diadakan gladi bersih pelajar Sidi. Demikian diwartakan agar murid Sidi mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya. Tuhan memberkati. Warta yang berikut, ibadah peneguhan Sidi reguler tahun 2023-2024 pada hari Minggu 19 Mei 2024 dalam ibadah pukul 9. Gereja kita melaksanakan ibadah peneguhan Sidi reguler tahun 2023-2024 untuk 18 orang murid Sidi, sekaligus akan menerima perjamuan kudus bersama orang tua. Warta yang berikut, persekutuan Dua Ekumene PDO Hanna pada hari Senin 13 Mei 2024 pukul 15.30 akan dilaksanakan persekutuan doa oikumene Hanna
di GKJ Sarimulyo, alamat Jalan Raya Kaliurang, KM 5,6. Anggota seksi perempuan diundang menghadiri acara tersebut. Warta yang berikut, pada hari Sabtu 13 Juli 2024, seksi remaja akan mengadakan seminar pembinaan keluarga HKBP Yogyakarta dengan tema Loving and Caring Your Body. Terkait dengan acara ini, seksi remaja akan mengadakan bazar pada bulan Mei dan Juni. Minggu ke-1 dan ke-2 dimohon jemaat dapat berpartisipasi untuk mendukung acara tersebut. Warta yang berikut, pembentukan tim doa misionaris HKBP. Sehubungan dengan rencana pengutusan misionaris HKBP ke Afrika pada bulan Juni 2024 yang akan datang, dihimbau agar seluruh jemaat-jemaat se-HKBP membentuk tim doa misionaris HKBP. Untuk hal tersebut di atas diharapkan jemaat terlibat untuk kegiatan tersebut. Bagi yang berkenan dapat menghubungi Sekretariat Gereja HKBP Yogyakarta. Warta yang berikut, rapat panitia Hari Besar Gerejawi pada hari Rabu 15 Mei 2024 pukul 19 akan dilaksanakan rapat panitia Hari Besar Gerejawi. Diundang semua panitia untuk mengikuti acara tersebut. Warta yang berikut, Tok-tok Kripe dan donasi pembangunan. Sebagaimana hasil rapat Huria tahun 2022 lalu, telah dibentuk panitia pembangunan untuk membangun gedung bina warga untuk ruang ibadah sekolah minggu dan remaja serta rumah pastori. Pembiayaannya berasal dari setiap keluarga berupa kontribusi Tok-tok Kripe 600.000 per tahun dan donasi lain selain Tok-tok Kripe. Tahap pertama pembangunan gedung bina warga telah selesai dilaksanakan. Saat ini sedang diselesaikan RAB dan perizinan pembangunan rumah pastori sebagai pembangunan tahap kedua. Untuk laporan keuangan tahap pertama akan dilaporkan kemudian oleh panitia pembangunan. Begitu juga dengan RAB pembangunan rumah pastori. Warta yang berikut, koreksi warta keuangan tanggal 5 Mei 2024. Dengan ini kami menginformasikan koreksi warta keuangan tanggal 5 Mei, saldo nama mulus tertulis 10.850, seharusnya 10.250 dikarenakan kesalahan input data keuangan. Demikian kami wartakan untuk menjadi perhatian kita bersama. Warta yang berikut, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 12 Mei 2024 sampai dengan 18 Mei 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, Roma 15 ayat 13, semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Warta yang berikut, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 12 Mei yaitu dari keluarga Dr. Insinyur Malau Ibu Situa Doktoranda Borunadeak. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Sintua Doktoranda Nyonya RLC Malau Borunadeak. Warta yang berikut, warta keuangan baik penerimaan maupun pengeluaran dapat kita simak sebagaimana yang tertulis di papan pengumuman. Demikianlah warta kita pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati kita.
Marede mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti hati-hati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Akadongan sahuria tabuka majamita di parmingguan sadarion buku pesalmen bidusada ayat sada tu ayat onom. Mazmur pasal 1 ayat 1 sampai 6. Pesalmen sada ayat sada tu onom. Jabar hatuaon niaka partigor. Martuama halak nasoolo mangihuton tahini aka parjahat. Jala nasoolo jongjong tudala niaka pardosa. Jala nasoolo sahudulan dohot aka pangarehei. Sai patik di Jahobado lomoni rohana. Jala saido dipikiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana nasinuan di topi ni batang aek nama parbuehon parbuena di haju cupang ni tikina. Bulung nape dangolo malos jala sude na niulana majadi do. Hamaguan niya kaparjahat. Alai dang songoni anggo pangalahon ya kaparjahat songon orbuk na hinabak koni alogo do nasida dibaheni dang manahan aka parjahati maradopon parhuman manang tarbahen aka pardosa jongjong di luhutan ya kana tigoroha ai ditada Jahobado dalan ya kana tigorohai alai matua laholonong do anggodalani aka parjahap. Ima sahatna akadongan sahuria konsep dihita halak batak moloneng didok halak na mertua halak batak udok da ala odo nuaeng nagabe suan di bagasan pikiran dot roha asa gabe halak na martuanin na jalan ngadong di edin halak batak ikon dapot mahamoraon hagabeon hasangapon ido hamoraon ido bahen na rohamu sian dolok sangbulan sian sidikalangan sian si borong-borong sian tarutung mengelului Cinamot di Yogyakartaon di Jakarta di Surabaya di luat nadao mengarato halak batak meninggal hon hutan nabe holan asalaho mamora dung mamora holan asalaho sangap dungi gabe hama kadongan odo na ikon tapature pikiran ni halak batak ido bain HKBP huria Kristen parjolo do Kristen baru pe batak dagita he jala ikon hak Kristenon parjolo di son baru pe batak alan ikon hatani di bata do parjolo di son buasa songo dia gabi halak na martua di son ikon suan dihita parjolo Kristen unang majolo batak nai Kristen
Asa tapatigor hamo kadongan mamuka minggu sadarion. Mari kita perbaiki pemahaman orang Batak. Kalau dikatakan berbahagia harus dapat 3H. Suku-suku nuain. 3 halak mahalak Batak di Portibion nong sikop dapat 3 haon. Dia do nagumodang. Na dapat do manang naso dapat. Naso dapat. Dan kita adong do halak nama mora sangap setebi dangadong yana konna. Adong do halak na godang yana konna alai otik di arta. Apalagi dangadong jabatan na, dangadong huaso na, dangadong hasangapon na. Buah dohonon ma akahalak na sodapo toluhai halak na somartua. Oh tidak, jangan fonis. Buah dohonon ma akahalak na pogos, akahalak na sodong jabatan na halak na somartua. Oh jangan, nggak boleh. Makanya orang Batak harus diperbaiki dulu. Maka tadi saya bilang tadi, Huria Kristen, Parjolo Kristen na iko disodo kamang kainang da iko dison Kristen ni. Firman Tuhan harus di sini dulu baru pe Batak. Itu makanya HKBP tidak pernah meninggalkan adat Batak. Aliko parjolo masuan dison ha Kristenoni hatani Tuhani. Asa boy ma dohonota molo Kristen do dang toluha hatuau ni halak Batak. Alai hatuau ni halak Batak di dia do dang di Portibion alai di Debata. Amin. Alai nang pe pogos semua kamang nang pe dangadong hamoraonmu, dangadong hasangaponmu, alai di bagasan Tuhani halak na martua dohamu. Nang pe mengontrak dope hamu di Jogjaon, nang pe sana dope kareta, sepeda motor, halak na martua dope hamu, halak martua dohamu. Nang pe adong nison na toktong pay maimahon, hagabeyon di parumah tanggaon na, halak na martua dohamu disi. Ala ukuran ni halak na martua, sian debatado dan sian Portibion. Imajo parjolo dah, baru kata pembukaan pengen hampir 10 menit tadi. Kalian mudah-mudahan mas sabar. Ima dah molo diintip isi do perjamita bah, sita suwit gajang do perjamita na. Itu 5 tahi babayno nate. Banyak membaca buku, banyak juga akan dikotbahkan. Ternyata pemazmur mengatakan orang yang berbahagia ialah sebelumnya berbahagia nih dari kata eser. Bukan hanya berbahagia, tetapi eser itu juga diberkati. Eser, hatta heber. Orang yang berbahagia, orang yang diberkati adalah imanaking ayat parjolo. Halak naso olo mengihuton tahini akapar jahat. Ima, napaduahon halak naso olo jongjong di dalani akka pardosa. Napatuluhon halak naso olo sahudulan do akka pangrehei. Itu orang yang tidak mau berdiri dengan orang fasik, berjalan dengan orang berdosa, tidak mau duduk bersama dengan orang-orang pangarehei. Pangarehei ini suka membuli, suka menghina. Alani halak na martua ima, halak na olo ayat 2. Na olo mian, na olo tinggal di patik ni debata. Ima halak na martua. Alani hamua kamang hamua kainang remaja na posubulung ukuran ni hatuaon dihita halak Batak ikon namian na tinggal di hatani debata. Ikon odo ukuran kebahagiaan. Ukuran yang mau diberkati ialah orang yang mau tinggal di sini dalam firman Tuhan ini. Molo halak Yahudi mengatusi firman Tuhan manang hukum Taurat. Adong do 10 mem idu nataboto dangi 10 patik di debata. Ale molo dialak Yahudi ditafsirhon mai sian 10 patiki gabe 610 tolu hukum. Alani molo halak Yahudi madok isi halak naneng martua ikut utuk ma ibadah di 610 tolu uhum. Ima di halak Yahudi. Ale dihita isi hita naneng martua ikut utuk ma hita di hatani debata. Idu bahin godang mahalak nama dok. Borat mai. Itu berat, itu tidak bisa bagaimana 613 hukum itu dilakukan. Mungkin ada orang yang mengatakan bagaimana
saya mau hidup dalam firman Tuhan itu berat. Tetapi pemazmur mengatakan, daripada duduk dengan kumpulan orang-orang pencemooh, daripada duduk dengan orang-orang yang suka membicarakan kejelekan orang lain, daripada menggosipi di tempat-tempat orang-orang suka menggosip, daripada suka melihat orang-orang yang berdosa, lebih baik di rumah baca firman Tuhan, ala odo ukurani kebahagiaan. Ido hamo kamang hamo kainang. Daripada sadalanan tuaka halak nafasik, sahudulan tuaka pangarehei, tumagon ma ibahudul di jebu, rap dohot hatani Tuhan, ala odo ukurani kebahagiaan. Hamo kadongan sahuria, alani songodia matutu, eser, manang hatuaon, napinatu panidei bata tuaka halak naolo, mian di bagasan hatani Tuhan. Ayat 3. Songon haudo ibana nasinuan di topi di batang di aik, dang mar parbuehon parbuena di haju jupang di tikina, bulung nape dang olo malos, jelasudena niulana majadido. Ala dang otik halak madok songonon, ima tutu amang padita dido amang padita ido. Isi halak na eser na olo diberkati, ima halak na mian di bagasan hatani Tuhan. Amang padita namin nga hujaha bibelon, mamukas yan sada Musa sa hatu pangukapon, gariada nga 2 hali hujahon bolak balik. Alay hubereng maamang, ngulu nami congon-congoni do ate, dang songon-songoni be congon-congoni. Akaya na konami amang padita, ay tong do songoni, anabuhado. Alay didok hatani debata, halak na martua do, halak na eser do, halak na diberkati do, isinamian di son. Ayat to lu bere kamu ma, garis bawahi mau lo perlu. Hau nasinuan di topi ni batang aek, di topi, bahasa Indonesia dikatakan di tepi, bukan dimual di matang di aek. Daun pohon yang ditanam di tepi, di pinggir berarti itu bukan pohon yang ditanam di tengah-tengah pusat mata air, bukan, itu berbeda. Mengapa pemazmur mengatakan di tepi aliran sungai? Kenapa tidak dikatakan di pusat mata air? Supaya pohon itu akarnya nanti dia merambat, dia bergerak sampai ke pusat air. Inilah firman Tuhan ini, dan dia menyedot kehidupan dari situ, maka pohonnya akan semakin tinggi. Oleh karena itu orang-orang yang mau diam dalam firman Tuhan, haporsionai ikon bergerak, ima akari, itu penentu. Akarnya itu bergerak akan firman Tuhan, sianon ma ibana dapotan hangoluan. Dungi di dokma, ima amang padita nami, alay, say hupahi mai madang adong. Nabuhado ate, adong do nasalah. Odo musa naik konta padenggan hamu kadongan pikiran di kita orang Kristen, karena kita selalu terdoktrin dengan ajaran-ajaran gereja lain yang seolah-olah mujizat itu langsung dari surga. Blek. Oh, tidak begitu ternyata. Kristen itu tidak instan. Hidup orang Kristen itu tidak instan. Beri kamu ayat 3 naking. Namar parbuehon parbuena di haju jupang di tikina. Adong di sihata tiki dangi. Bahasa Indonesia mengatakan pada musimnya. Jadi adong do tikina. Hudok di sermon tiki, buah mangga atau buah rambutan itu berbuah antara November, Desember, Januari, sama seperti buah rambutan. Buah rambutan itu juga November, Desember, Januari, akhir-akhir tahun, ketika curah hujan sangat lebat. Tidak pernah itu buah mangga berbuah bulan April atau bulan Mei. Tidak pernah.
dia berbuah pada waktunya. Songoni mahalak na olomian di bagasan hatian Tuhan, jupang do tikina di pasu-pasu dei batama akana diulana. Jadi iman itu harus bergerak. Sekarang bagaimana saya taat akan firman Tuhan? Bagaimana saya sekarang diam dalam firman Tuhan, supaya firman Tuhan itulah yang menggubah hidup saya, kebenaran Tuhan itulah yang merubah saya, sehingga pada saatnya nanti Allah menggenapkan apa yang dijanjikannya. Hamua kadongan ditikina marlapatan, adong do tikini debata, mamasu-masu aka ulaunmu. Itu naki kudok, jangan mau menjadi Kristen yang instan, yang cepat saji. Orang-orang yang bermental instan, Kristen instan, ketika dia merasa tidak diberkati, maka dia akan berbalik dari jalan Tuhan. Gak diberkati Tuhan ya aku. Percuma aku berdoa. Percuma aku gereja. Alemolo halak na olomian ibana, hot ibana dipatik di debata, porsia ibana ditikina, tikini debata, lehonon nado, pasu-pasuna tuau. Hurian itu hatan waeng, songon dia ma pasu-pasu di Tuhan. Nana yang jalo otta, tuaka halak na olomian, tuaka halak naso olo meret sian patik di debata. Buka hamuma bibel muna 5 Musa 20 walu. Adong do tabuan bibel tatahe. Ini dia ya. Ini dia yang mau saya kritisi juga. Saya kritisi ya. Tadi saya bilang begini di ibadah minggu pagi. Saya suruh tadi song leader berdiri dia. Dan saya suruh duduk dia. Tapi kalau di luar gereja, misalnya di angkringan, saya suruh misalnya seseorang berdiri atau duduk, mungkin dia marah. Apa maksudmu pendeta? Tapi kalau di gereja, saya suruh berdiri atau duduk, song leader tadi mau. Kenapa? Karena yang menyuruh adalah pendeta yang membawa firman Tuhan. Jadi wibawa pendeta ada di firman Tuhan. Boha kama kainang ingot hamu mana jolo tahun-tahun 10. Suadong dope handphone na canggion. Da songo do tahe hamu mar minggu. Songo na tongam dangi. Songo padi tahamu. HP sonari songo dia mahamu mar minggu. Berbeda jauh kan? Jadi wibawa orang Kristen itu terletak di firman Tuhan. Tabuka ma 5 Musa 20 walu. Ulangan 5 Musa 20 walu mulai ma di ayat 2 dah. Songo dia do pasu-pasuni Tuhan. Tua kahalak naolomian di bagasan hatani di bata. Songgop mahuhut tusude tuho sude aka pasu-pasuon jala pasahaton na tuho molo ditangyuhon roham suara ni Jehovah de Batam. Bere kita ma ayat 3. Pasu-pasuon na maho di bagasan huta. Pasu-pasuon na ho uhut di ladang. Pasu-pasuon na ma parbueni bortian mi. Dohot parbueni tanomi. Pasu-pasuon ma sinur akadorbiam lobum dohot biru-birum. Pasu-pasona apangmu dohot pangudianmu. Pasu-pasona ho laho bongot. Jala pasu-pasona ho laho ruar. Ternyata jika kita mau tinggal di dalam firman Tuhan, tangan Tuhan ini akan memberkati bukan hanya urusan dapur ibu-ibu. Apang itu tadi si panganon. Tuhan tidak hanya memberkati urusan dapur ibu-ibu semua di sini. Alai bere kita menakingan di ayat 4. Parbueni bortian mi. Ise napai maimahon parbueni bortian mian mah di hatani di batamen. Hatani Tuhan duna madok. Dang au madok. Mian mah di hatani di bata.
asa di pasu-pasu. Dakkolan urusan dapur, dakkolan urusan hagabeon, alai bisnis ni akar ruas ni HKP Yogyakarta pe, pasu-pasu ni dibata iman ke kapar kerejuan ayat opati. Atong dang halak na martua hita kamang kainang, remaja na pasubulong, molomian hita di hatani Tuhan. Go pasu-pasu ni Tuhan tu hita jalo ota doi, alani unang meret sian hatani dibata. Mazmur 119 ayat 105. Ini sudah dilakukan. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Dengan firman Tuhan, terangku, jalanku bisa menjadi terang. Aku tidak lagi tersandung. Dengan firman Tuhan, aku mampu untuk memilih mana yang benar, mana yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Apa artinya? Dung mian hita di hatani debata, dung so hita di son di hatani Tuhanon, di Alkitabon, di patik di debata. Langkah berikutnya ima ulahon ma. Tanpa melakukan firman Tuhan itu tidak seimbang. Alani mian maho, mian mahita di hatani debata, dungi ulahon ma asa tiur sude aka nataulai tiur tabereng pardalanan ingoluon tiur ma dung tiur hita di bagasan hatani Tuhan boy mahita patiur hon keluarga tabe boy ma aka inata patiur hon suamina boy ma aka suami patiur hon aka istrina patiurhon istrina unang jo akate. Anong gak bisa lah paham. Boy ma suami patiurhon istrina. Boy ma natoras patiurhon akayana konna. Boy ma hita patiurhon aka tetangga aka humaliang. Apa artinya? Ketika orang mau diam dalam firman Tuhan dan dia mau menjalankan, maka dia akan menjadi teladan, mampu mengubah siapapun yang mau dia ubah. Karena orang yang diam dalam firman Tuhan beri kita mah halak na olo mian di bagasan hatani dibata, na olo mengulahon hatani dibata, ibadah ma Alkitab na terbuka bagi semua orang. Dia adalah Alkitab yang terbuka bagi semua orang. Ketika Tuhan mengizinkan dia, dia mampu mengubah pasangan hidupnya. Orang tua mampu mengubah anak-anaknya. Tidak hanya anak-anaknya, tetangganya pun mampu diubah kalau dia mau berubah dalam firman Tuhan. Imah gogon hatani dibata hamba kadungan. Alani halakna martua dohita. Eser dohita disi. Halakna di pasu-pasu dohita. Molo-olo hitamian di bagasan hatani Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan. Naong pasahaton hatam Tuhami. Halakna martua, halakna terpasu-pasu. Hami. Molo olo hami mian di bagasan hatam. Di bagasan patik di dibata. Molo olo hami mangulahon hatami di bagasan parngulun nami. Molo olo hami uduk sobba tua depanmu. Ditikina jalaon nami do akapar bue ni haporsiaon nami ditikina jalaon nami do pasu-pasu sian akan naniulan di tangan nami songon nadirok ni hatam akapar kerejoan aka bisnis aka sipanganon sinumon gariada akar ruas ni huriam na pai maimahon hagabeon dilehok kodui tua kahalak naolo mian di bagasan hatam halak na terpasu-pasu dohami Tuhan ala niho ala ni pasu-pasu masude ruas ni huriam na romar minggu di Arianon sude parkerejo nasida tuk pasu-pasu masa luhutna dohot akar ruas ni huriam na sete toktong pai maimahon pasu-pasu di parkerejoan paimahon
nungatung gudang aka lamaran kerja di pasat nasida tu aka instansi perusahaan pasaut mamang di bagasan lomoni rohami di tikina jalo nasida mai pajapalana lomak di pangaratuanon. Ale Jesus Tuhan nami porsea hami nang peragam ni akka parsorion di ruas di huriam di parumah tanggaon ragam di parsorion manang hamaolon di tonga-tonga di parkarejuan alai ubal gado hatam ubal gado tanganmu mangaramoti hami boy do patugurionmu sude saluhut na akka parsorion nami pamalum akan namar sahid ruas ni huriam naung tarsurat ditikting sadarion pasu-pasu saluhutna asaboy tutu marhai paso nasida tujuluanon ruas ni huriam akayana konami namar sikola SD SMP SMA sahatu perguruan tinggi na kuliah di Jogjaon namar sikola di Jogjaon dohot di duru di Jogjaon dohot na karejo di duru di Jogjaon pasu-pasu ma Tuhan saluhut aka ianakku ni ruas di huriam naung tikina berumah tangga lehon ma sirokap ditodina ale Jesus Tuhan nami mulia tema di ulang tahun padongan caripeon dot ulang tahun hatu tubuh ruas di huriam naung tarsurat ditikting sadarion las rohana sida las rohanami ramoti ma parnguluna sida ruas di huriam nang pasahat to pelia tahun pelia bulanan hamau leateon di pembangunan di huriam dohot di bunga altar ramoti saluhutna ruas di huriam naung terdaftar di tonga-tonga ni HKBP Yogyakartaon keluarga manik inang boru sidauruk ramoti ma keluarga nabaruon pasu-pasu parkerejonna ruas di huriam nanaing majalo pasu-pasu padongan caripeon anak ni huriam ima rapaigan Audi Sapana Panggabean dohot calon oroan Leoni Francisca Boru Malau di dua calon pengantinon panguli dohot oroan homa Tuhan na mangaramoti asa toktong di bagasan hai pason di bagasan tiurni pikiran di bagasan hatam laho membuka pardongan ceripeon parngoluan nai baru di bagasakko dongani ma Tuhan asa tung takas di boto anak dot buruni huriam laho pardongan saripe mar hite-hite hatami pasu-pasu nang suhut paranak do suhu paboru patureon saluhutna akan aniotang pe paingot dongani di matani ulaon patiur saluhutna anggiat sudea ka keluarga toktong di bagasan hatuaon lasni roha hai pason nasiapko aka ulaon di tonga-tonga ni huriam di partengan wilayah aka manami nanami narade manamueho manamue dongana saha porsiaon di partangyangan dohot tiak karapot dohot di kegiatan kategorial ina remaja na posebulung ama lansia saluhut na Tuhan bayan sangap ben marmulia maguarmu dumulak kami anon sen gereja ondongani mahami namambuan aka kerendaran nabe pataru sahat kami di bagasan hai pason dohot aka ruas tamu aka ruas partisipan manang alumni narap mar minggu dohot hami di minggu arianon manang sadiari nasida mulak meninggalhon Jogja mandapoton inganan bagas nasida ganuk ramoti ma Tuhan di padalanan toktong lehon nahi pason ale Jesus Tuhan nami odo tangiang pangiduan nami saya jaloma marite Jesus hai martangiang mauliate madiho amin hatani Tuhan Rom 10 sada ayat 36 aisian ibana do saluhut naro mar hite-hite ibana jala marhapatian tu ibana do sasudenai di ibana masa ngapon saelilingna amen marede hita huhut tapasahat pilihan
jongjong. Odang dohina ulini tatangnya kon ma peleata tu debata martangi yang mahita ale debata amana mina di banua gijang hodo harorwani saluhut sileon leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masena nilihon mi tu hami pilihan nami tuho sai jalo may gabe uap na husus ti jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite tudim asalam hutada hami godang ni seleun lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Amin. Hamo kamang hamo kenang ruas HKBP Yogyakarta namar minggu sadarion hami namar tugas di gedung gerejaon dot di sopo godang pasahaton selamat hari minggu madihita saluhutna horas.